Pathian thu chomcha i gen ding uh thupi ahileh, Pathian nasep dan chi ni ti ahi. Pathian nasep dan chi ni. Bible sim di, Chanchinpha Luka bung 9 chang 57 kipat 62. Luka bung 9 chang 57 kipat 62. Pathian thu sim in ngaithai tiu. Jesu zuinuamte um ding dan. Chuleh, lam a zawt lai un mi pakhat in a kiang in, Lalpa, la chiana taphot in hun zui ing ka, a ti. Himaleh Jesu'n a dawnhu a, Sialte'n ku a nei un, chungleng vachate'n le bu a nei ui; himaleh mihing chapa hin vang lungakna ding le a nei puai, a ti. Midang pakhat kiang ah chun, Ei zui in, a ti. Himaleh ama chun, Lalpa, ka pa ei vuisak ta di in, a ti. Jesu'n a kiang in, Mithite chun amau mithi chu a la kivui tau hen; nang vang chia inla, Pathian gam thu hi va gen zâk ta'n, a ti. Chuleh, midang inle, Lalpa, hun zui ing ka; himaleh ka in ah mite mangpha va thâk phot ing ka, a ti. Himaleh Jesu'n a kiang in, Kuale lo kaina lângkawn tut a ngal ah nung lam en kit chu Pathian gam mi hi tâk ahi puai, a ti. A thu i simteu chu a thak tak in Lalpa'n malsawm ta hen la. Pathian nasep dan hi chi ni a um a. A khatna ahileh, eima doidan ah Pathian nasep. A nina, Pathian doidan ah a nasep. A khatna vak en masa hitin uh. Eima doidan ah sep ti hi, eima lemhetna leh phatsak dan leh doidan ah nasêm tina ahi. Lalpa leh Lalpa mite le dong sese lo ah, eima thanopna lam leh lunglut dan dungzui ah Lalpa nasêm le ti thei hintin. Chuleh, midangte le eima doidan leh thagau chan dan ah puihuai gua le ti thei ahi. Eima doidan lalsak leh eima doidan a hoi pen leh a dik pen ah ngaina le ahi. Chuleh, Lalpa na i sep ut dan uh le thil bangkim felsa diam henla, i doi i ngai kinei phot henla, zia zaw tak chuleh Lalpa na sep pan bep di ti hi i doidan leh du thusam ahi sek ahi. Luka bung 9 chang 59 leh chang 61 a khan le a kichian ma ma a. Jesu nung la zui ut sam, ahinla, a doidan mualsua phot leh ti a doi a, Lalpa, ka pa ei vuisak ta di in, a ti ahi. Chuleh chang 61 a le, Lalpa, hun zui ing ka, himaleh ka in ah mite mangpha va thâk phot ing ka, a ti. Ti gual hi ahi Lal Jesu nung i zui ut dan uh leh i zui guat dan uh chu. A nina, Lalpa doidan ah a nasep ti vak en kit hitin uh. Bang dinmun a le, bang thil hung tung di hi ziang la le, Lalpa, la thu thu hi hen, i ti thei hi Lalpa doidan chu ahi. Lalpa doi gual bawl leh a nasep zaw hi ka an ahi ti Lal Jesu ngei in le a gen a. Zia chu nang leh kei an le ahi. Lalpa doidan ah nasep chu bangkim ah Lalpa kipuihuaisak leh Lalpa a masapen ah koi tina ahi. Lalpa bangkim ah lalna leh thuneina pia le ti thei ahi. Lalpa doidan, Luka bung 9 chang 62 a khan i mu a. Lalpa nasêm ah kipandok ta ah, nunglam en lo ah malam chia zel hi Lalpa doidan chu ahi. Luka bung 9 chang 24 in le i mu a. Mani hinna ngei le thala lo ah, ama â ding ah i hinna na tiang i chan ngam uh a doi ahi. Chang 23 a khan le, Lalpa'n mani kihemil ah nisin i cross kiput ah a nungzui dingin ei doi ahi. Chanchinpha dang ah nisin ti a um pua, Luka bep in a zik a, nisin ti chu nisin a zui di, a châng châng leh i pei châng leh thanop châng bep ah Lalpa zui lo di tina hi, bangtik lai a le nisin ah zui di tina hi. Lalpa'n i lunggil zosiau leh i ngaituana zosia leh i hat, i hinna leh hatna zosia a nung i zui a doi a, a na i sep ding uh a doi ahi. Unau, lungthuipui hitin uh. A na i sep piak i Lalpau ngei inle lungakna di a neilo ahi. A pian a khan le inlum a nei pua, khualbûkna san a chang zo lo ahi. A thi a khan le a hepi ma ma, khawvel mi'n lei chung ah thi tâk a le ngailo in, lei a pat thing cross chung in a khaikâng u. A thi nung tiang ah khan le mun a nei pua. A luang, mi thân, Joseph Arimathai suangpi kikhuaksa ah chun a luang a kisial ahi. Ka ngaitua sek a, lei leh van chung ah Lalpen leh khawvel leh a sung ah um zosia neitu leh siamtu'n a lungakna ding a san a neilo ziang chu aw ka ti sek a. Tekhinna'n, company neitu'n a company ah a nuai ah sêmtute'n chutna di a nei lai u, a neitu pen in kichutna ding a san neilo taleh thil lamdang tak hintin, chuleh thil hitheilo le ahi. Neilo malak lak ah midang sâng sâng ah chutna hoi pen pen nei ding ahi. Unau, i doi doi a hem? I doi leh i mamaw nei phot ah, Lalpa nasep di i ti leh chu kisêm thei ngailo ding ahi. Jesu ngei in le i mamaw zosia nei phot di, ahiloleh nei masak phot di ti ta henla chu, Pathian nasêm man lo di ahi. A ziak chu a thi nung tiang in le a luang kisialna di mun nasan a neilo ahi. Ei lawi chu nal lo di, neilo di a kilau a, i buaipi di buaipi lo ah, i buaipi lo di i buaipi nasat tâk luat ziakin, Lalpa nungzui haksa, Lalpa nungzui haksa i sa sek uh ahi. Pathian thu leh la leh thagau lam buaipi talo ah, pawlam hoina leh et kilawm i buaipi zaw a, Lalpa thagau chan ngaikhawk sâng ah, Lalpa thagau chan lam ngaikhawk sâng ah, a kilawm a hoi di leh a mêlpha lam i buaipi zaw tau a, Lalpa lunglam sâng ah mi mai hawl zaw tau a. Paul in, a kisuang taphot in, cross bep suang hen a ti ahi. Unau, dotna khat i kidot ut chu, mihing doisakna hem i hawl Pathian doisakna? Mihing kipâksak gu i hiu em, Lalpa kipâksak gu? Eima doidan ah a hem Lalpa na i sep guat uh, ahiloleh Lalpa doidan zawk ah? Lalpa nasêm leh a nungzuitu hi sam ah, Lalpa hiatpi lo leh pompi lo i hi khâk ding uh thil lo um tak ahi. Lalpa pom tâk ah nasêm i hi ding uh i kidoisak ahi. Lalpa hiatpi hina ding ah chun, eima doidan ah Lalpa nasêm hilo ah, Lalpa kipuihuisak ah a doidan zawk ah a na i sep diu ahi. Lalpa doidan leh a pom tâk ah a na sêm thei chiat dingin, Lalpa'n a thu i ngaithâkteu mang in ngaithatu zosia hun malsawm chiat ta hen. Amen.